aku dak setuju dengan kau ni, gawe katek agok nian, gerata-gerutuk, gerata-gerutuk, nyari gawe tu yang bener-bener, yang tekeruan, yang gajinyo besak, gawe, nak cak mano jadi wong kayo ini, hidup saro terus dengan kamu ni. Apo dio dek kau ni datang keratak-kerutuk, keratak-kerutuk. Ah. Aku dak setuju nian dengan kamu ni, Bang. Aku nak minta cerai pokoknyo. Alangke lemaknyo ngomong cerai-cerai. Aku ni lagi begawe, Dek, nah, bikin proposal. Bener-bener, Bang, jebol galo ini ni, kau make siku bikin proposal. Dah lah, pening aku, Dek. Pergilah sano kau, ah. Sudahlah, cerai kelo aku, Bang. Ui, kau. Sayang, mahal. Ih, kau, lagi dulu, bentar. Monitor ni jugo mahal. Sayang men nak dilemparke. Ai dah, ngempaske barang apo lah, eh? Ah, iPhone. Ih, kau. Lagi dulu. Walau iPhone ini aku beli dengan hargo murah, tapi bekualitas di Wong Kito Sel PS Mall, dan sikoknyo aku kredit cuman make KTP bae, tapi sayang jugo nak diempaske. Aduh, sayang nian, oi dah. Ah, aku tahu. Ngempaske ini gratis. Apa, Bang?